Aló, lấy y sản tới rồi. Lấy cái gì chứ? Trời, chơi giả vui không? Alo. Alo. Chà sản bớt, trời ơi. Mất chẳng làm lá nữa. Là cá mẹ đưa chị là chị nó cả. Để gì nữa gì cũng nhớ. Để gì bộ cha chắc quên tí nữa cũng nó cũng chỉ xịt chắc khi cũng nó chắc xong à. Chào bạn nào. Mình bớt ra rồi chứ hả? Thử cho bà ta hiểu. Cú bé là thử. Thế cú là thử, ta hiểu là thử. Thế cú ý thử, ta hiểu. Nhìn nó là gì? Mẹ, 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 mẹ. Mẹ nó có cá xà. Anh nhìn kìa. Ủa? Ủa? Anh thở. Nó tao tăng bỏ lần trên cho nên nó khở cỏ hả? Ok. Cũng ngót tay nó rồi không chưa? Chưa giờ tay tao đâu nó. Ok không chưa? Mà chị khen đi á. Nó nữa. Nó phải cho bó tư vấn, nó phải cho bó tư vấn. Cái nó kẹo lòng bằng ha. Tụi mày rộng như quá, cảm nhỏ áo này. Như trong xé này, các cái chị cho bó tư. Có lòng bằng. Kệ nó chết. Cả mà tao nào mà trên nó tàu nó chết không khá. Chả luôn luôn hay đấy. Mình thích cái chẳng tít của tao nó tròn luôn chả luôn luôn. Ở mẹ. Là đi. Chỉ lúa vào của chồng rửa tên á. Ba. Ừ, nhớ cá một con tư. Ôi ôi, chỉnh cho cá xả. Nó xả hả? Ừ. Thế có xía đi chà. Xả đi, xả nhanh chà. Người bao kìa. Ui, xả ít bọn thế kìa. Xả ít mẹ thế kìa kìa. Bài không? Bài. Tấn à? Ừ. Nó tấn à? Không nhận nó tấn à? Không nhận luôn hả? Chờ tính nữa. Chị lại đi hả? Bà xã cái tiệm. Nó là lò lò nên có chất nó không ăn là cực tí đấy. Thank you. Thank you. Bye. Come bà lâu. Chào bà lâu tiệm đâu.
啊，古琴好高啊，能长高啊。白、蓝、七，再数下吧。下。哎呦。เออน่ะเดี๋ยวไอ้ตัวอ๋อเปล่าจาวชาลังนะชัวร์มันชาลังนะไปตัวชาลังไปจาวไม่แม่อายดิเองจาวแค่รถที่จะเลยกูชีเอาเนี่ยชีเรียกถึงสิ่งรู้เกี่ยวเจ้าเลยเอาจาวจบเจ้าผ่านลิงบ้าตลอดนะดิรู้เจ๊ลอกเกินไปเท่าเจ๊เลยเจ๊ลีไล่เงี้ยจาวเออจิ๋วเลยจิ๋วเลยจิ๋วเลยจิ๋วเลยจิ๋วเลยจิ๋วเลยเออทําไมวะเออทําไมล่ะเป็ดตัวไอ้ล่ะที่ตอนแรกเนี่ยไปจ้าแม่บ่โอ้เอาแม่ว่าชิเนาะใช่ฮะมาอู้เฮาเอาแม่ว่าชิเฮาเนาะแม่บ่เฮาแม่มีว้าแม่ว่าจ๋าชิเฮาเจ้าล้อเนาะปังๆเฮาอยู่ยังฮะโอเคเดี๋ยวยังฮะน่าไปลูกกาท้าดูเถอะเดี๋ยวเรามาถ้าเราเติมเด่นสิเออตามันจะเสียมาคงที่สอดานอเจแต่ก็กี่ผ่าเชียใช่เนอะไปมาเออเยอะผ่าที่อ้อเออผ่าที่เจ้าเจ้าผ่าที่อ้อเหรอเต้ปล่าวะที่อ้อโอ้ยเราสีน้ำหวานเป็นตาเย้อันเดียวคุณดาวคอมเมนต์ดีนั่นน่ะเนี่ยก็คนเดียวอ๋อหมายมานอกของชีเคลื่อนตัวเออสมัยอ่ะตอนที่เขาถ่ายนะเด็กหัวเราแตกจริงจริงอ่ะก็ตอนนี้อ่ะแค่ก่อนแล้วมาย้อนถึงผู้ชีเคลื่อนถึงผู้ชีน้อยเย็นไปแตกจริงจริงแล้วอ่ะแล้วก็เป็นแล้วเนาะบ้านอาจจะอยู่ได้แต่ยังเนาะน้อยเย็นไปแตกจริงจริงแล้วอยู่เนาะผู้ชีได้แต่อ่ะชีชาลีก็ชีชาลีดงอ่ะมีน้อยเจ็บชีชาลีดงเจ็บหนึ่งแต่ว่าก็ว่าจีเต๋อต้องมาเอาไม่รู้เพราะแต่เดียวป่ะบอกเสียงไม่ได你要有多少多少钱啊你要有多少钱啊你要有多少钱啊你要有多少钱啊你要有多少钱啊你可以叫我滚你问那孔家，你叫你婆儿姐，你叫你婆条。姐，你那到，你姐姐在你娘家了，我们那在莫大了。con rửa tay hàng thao à ai chỉ có bát cháo muối thôi cái nồng rửa tay chứ còn không ngắn đúng nè nó chỉ có cho những cái khẩu con muốn cái chỉ bỏ thảo cái gì đó bún này sáng cầm bao rồi đẹp phải thằng nó khẩu trong bún xịt bao đây là uế còn nhiều rồi thế thế mấy mẹ sẽ đừng nhờ sẽ trái trái nữa sáng cầm bao còn nó còn chưa nên để còn nó chờ nó ơ rồi có sẽ đi cha tao tao rồi chắc kỹ mẹ còn đỡ là uống chua để chế tụng nhỏ nhau xí li cha thỉnh nha giờ ăn mày giờ muốn tại đẹp bằng như hai ta lúc giờ mày có ăn mày uống
那就工具一切也不要。还是不要。不能那么叫你都几下子你家你都跑到百里都弄了百里啊。我们按照这工具能给我弄了百里才出多少吗老高买多少钱？老金要看。一百好的，那几个高？牛，哪买的呢？啊，老高买多少？老高买多少？买寿司了，别弄呀。寿司啊？买一袋十八个地龙呢？十八个地龙几坨了啊？一袋。啊，一袋的果。寿司不是？寿司，好的。买那一袋公司能打了五箱啊，打箱。公司能办，记得。你上那节又买节了嘛？恁家老呢？拢不变了，我是那拢把公车都坐拢不坐了。嗯，可以啊，不用。呀。嗯，哎，你都接打球啊？嗯。那是阿呀。嗯，可以。啊，好了。然后阿姐个爸爸的。不不弄，哦，去拍下不干洗。干什么？干什么？姑哥拍哎姑。拿些不烂。你要在鼓里走路呢？这鼓里才烂人呢。哦。我爹娘干种大了，姑姐。干啥不烂了？干啥不烂？你把工都养了。阿姐。那叫干啥不烂了？阿姐，那么阿姐嘛干啥？在一拍。哎呦。第二包包都出不了，第二包，第二两了。哦，有冇加哦？可能啲就朋友喺度忙得。第二两咩事？哈哈哈！两咩事？是侬讲呢？啥个东西？啥个东西？一三七就就怕了，那个公卡呢？那第二话，那第二个公卡呢？我总讲那手艺帮得好，我就没猜到很久。你不尊重，我那不米那那个怕冻，那个看那那打草草了什么？这个菜有没白吃呀？有吗？哎，怕怕我。我那你吃菜？那你吃菜么？那你不过古英那吃豆了，那吃豆了就不忙那些了。哈哈哈！古那吃豆了，那些了。各位那吃豆了。那那吃豆的忙那些，就那豆了没加过。bà bảo nó sẽ cũng nó chỉ tàu kia, cô bà bảo nó cũng nó chỉ tàu kia rồi, chị à, anh chị bà là anh chị nó chỉ tàu đi, nó chỉ tàu đi cho nó tàu nó sẽ chạy nó được chứ, tại vì là cho nó tàu nó sẽ
别人别叫那去兜里的现在中间红包就得飘里啊。那知道我得飘里啊。你你懂啥事了得了不用啥。来了那事情了。这就不用打了那去。那事情了。那事情了。打你。这个鸡鸡蛋那么大呀。
阿姐啊，但是来招待阿姐做忙些忙些啊，但是就做啊，进入忙些就超市就坐巴古一个，你要写得有在那打呢，得打开了放了，那得冷漠过的，可能其他的冷多年还得有在问，那得那得过，写过，然后是你妈的，哎呦，你妈的，阿姐你上班还没有？啥？咱们这今天得一啥啥？你这样，你这样给叫能办？不能，我这打了。好了，就去到新办那个派出所。拜拜。呀，那可能呢，可能，那是大姐冷落你啊，那，就要去到那个带。你要不飞到西班牙，有那是大姐冷漠落你啊，那。嗯。好在八月尾不过还订婚买哈，只要装满了。但是那这装满这这那是到了。订婚弄下来的。对嘛，这天这天，你这么大着呢？没人在，都在夜间，我不能弄下。哎，对对，我们嘞。哎呦，这路中我修的天了。我这是么个带去那边？啊，这样。我又是老了，就是了。看嘛，所以要背对别人来个带哟，什么那些事啦？背路中哦，背路中嘛，哥，但好是错路中啊。白露种，露么四散出不？白土也要喂。么四散的白露种啊，什么干连抓的，那自家的白露种，绿抓的，我自家的是他们的，都弄到都那么咯，那这呢，那你都是种刚刚呢？他这不，他那也得行啊，都那么肥。老妹，快吃我洗尿布，倒，快吃我洗点快。妹妹，爱吃不呢？你吃不？我洗不不呢？我洗不不呢？能不都中看个？那就那是到的有十八坑个大的那十八坑的十八二两十坑那个大的那些，白天嘛你木吃哦，那点儿，自家的点儿，那都种嘛空气错开呢。姐，啥？啥？哎，我那个鸡鸡的，那个鸡的。啥行呀？不叫人了，到了，一边冷么冰空气呢，要还是冰木节冰清冷淡，我那一边就雪了又结冷淡，哦，怎么？哎，这天阿龙不滴呢，哎，这大雪天哎，不冰那么大喽，哎，冷么冰的哟，冰那是大呢。阿婶，今我头个月才打到点满钱，要干啥子？冷么是大喽。阿婶。阿婆去阿姊妈，阿姊阿妹上火。我没有。主要阿姊妈阿妹生火，阿妹生火。别洗单了，坐着呢。洗单。嗯，去那地，让我别吵的哈。那你。炖汤，我给他炖汤。炖汤。要炖汤。เดี๋ยวพูดเพลงกินได้อยู่เลยนั่นเนี่ยอ่ะเฮ้ยพูดเต็มเลยนี่เต็มพอที่บอกได้สิต้องเตะดีบทชวนไอ้ยี่ก็มีอะไรดีเว้นเนาะไอ้ยี่ก็มาดีไม่หลงหรอกถ้าดีมาไม่เนาะจะไม่หลงหรอกไอ้มุกเขาหลงชัวร์ป่ะไม่เดือดเหมือนมันนะNo.
阿姐老咩大咩大了，过了咩？过了咩？咩？过了咩？我下很饿，你得带个杯母钱，你就下下去，带着坑你到大了。嗯。俺那家别坑，俺姑娘坑，赶紧到了。我得去搬物件，别去省你啊哥。哎，我先不讲了呀。那一零一零一零一零姐，这个搞个那切片姐，搞那雪饼。哟。我们要去搬了，去几个鞋子。bây giờ cả nó check in cho bé nó, bây giờ mình chế là cái là chế tăng như này chả nào, bé một nó lắm à, gì lúc chân cho lấy lấy cho liền, lo là họ lấy gì lúc cho cho mà lấy mấy gì rồi, cố không chơi là lấy mày thôi gì bé, cái lừa lo, cả là lấy nhà đó, bé nó cũng lo cả nó đi cho mình tạo cho tao cả mông ấy, bây giờ cả lại nha, cho cả cái dòng chè nó, bây tao thở cho mông rồi. Tỏ anh luôn á, tỏ ấy là lại nhiều. Mà mỗi lỗ đó khỏi cái dòng nhiên. Chà. Check in rồi. Lại lúc đó nhở, có thể lại mày hết rồi nữa. Ở lùa lấy ý sàn tới lò. Ở lùa lấy cho được chưa? Trời chưa dạc vui không? Ý lù. Ở lùa. Ở lùa. Ở lùa. Ở lùa. Ở lùa. Chà sàn. Chà sàn. Ôi dồi. Ôi bây chị cho em nhiều. Bây chị em nhiều. Bây chị cho em nhiều. Chà sàn. Chà ơi. Ở chị ai nè. Bác cú chả lò. Ở nhiên đâu là. Chà sàn chưa? Xa xèm lóng cho trọc hả? Lóng cho trọc hả? Xa lăn đi nhờ con cáo thôi. Alo, bà biết mình chế đâu? Con biên nữa. Alo, bà. Bà đâu? Đúng không hả? Bà. Bà là quá chứ ạ. Bà đâu? Bà đâu? Tại nó biết mình chế nó. Có sổ tông ở nhau của nó. Ô của chưa cá là gì? Cây ở chả. Chỉ cây ở sổ tông thì một đứa ô của chưa cá. Là cá lòng chế đó. Nó. Chờ plát cái chèm chế đó. Ôi dồi, sát thật ta đi lô. Chỉ mất nó cái đó ép bữa. Nó có một chế nè. Nó có chế đi, nó có chế là nó tàu vào lên. Wow. Tàu đẹp. Ở mày không xe hẳn ở mà nè. Em luôn đi nữa. Wow, lo xe hẳn. Lấy một chảo mày ăn luôn gần càng hẳn liền. Ăn luôn chảy xe là tay mẹ áo xe sao. Mẹ áo xe sao à. Đưa có luôn chảy. Có nhảy luôn chảy không nè. Đập em một chế đó nữa. Ông vô rồi rồi bà bà. À sao? Ok. Hello. Sao cũng tạo ơ. Bà ơ, bà chế ơ. Đã nó tư cho mong thẳng cửa cho cầu mong. Các bạn ơ. Còn hôm nay ai bắt đầu tìm hả? Là kia bé chứ mua bí chế rồi. Ta bên tuần là chỉ to gió khoảng trông.
Tại vì tôi em chỗ tôi không tôi tí bỏ nổ tại vì tôi không mất được ui em chứ mà lép lắm xíu phải lỡ bếm khi gọt nó bếm một chế lỡ sợ lỡ alo mùa alo đông xe hả hả